नहीं, कार के लिए अलग आता है। हाँ, ये बाइक के लिए। हाँ, कोई भी गाड़ी, बुलेट वुलेट जितनी भी हैवी गाड़ी होती है, सब आ सकती है। हमारी कंपनी देती है विथ वारंटी के साथ। हाँ। Pink part. हाँ, पिंक पार्ट। हाँ, ये हमारा इंजन ऑयल है, जो खुद की पैकिंग के साथ आता है। अलग है ना? हाँ। दूसरा कंपनी से? हाँ। मतलब पूरा का पूरा माल पिक पार्ट का? हाँ, पिक पार्ट का ही। दूसरा कंपनी का नहीं है? नहीं, बिकेगा। अगर कस्टमर लेकर आते हैं तो हम लगा देंगे, लेकिन हम मेजर करते हैं कि अपनी कंपनी का, क्योंकि बेस्ट होता है, वारंटी भी हम देते हैं इस पे, तो इसीलिए हम इसका यूज करते हैं। Omo to Pik Part kaisa bike ni oro tabuk swnamjaknai. Kwbangma sal ni uklogo tini oro kaisa khub kaisa kaham mankha. Oro bike ni joto parts wngya khe ba oro je bike damage wngjak rok wngya khe ba oro nukha chwng washing, bibhinno rokom washing rok khlai mano. Oro khub, oro tamni bono company bo omo kwtal ebong prottekti khetro nai naikha khub kaham. Omo hai kwtal company Tripura o omono budo puila wngkha na tongna hai phano chini mo sodor wngya khe Agartala ni yang side mo Assam Agartala road. Oro o kwbangma chini borok rok tai hachalo tai thanangliya. Nini Mohanpur phandi, Agartala phandi, tuki taki je kono parts painani, wngya khe ba bono washing khainani, sunani, wngya khe ba bono meramot khainani, aborok o jaga o khub sohojai no mannai. Oro o je kono time o oro phaikha hwnkhe oro kaham nini o polish rimani theke bike rok polish rimani, mane joto parts ni malik, mane bike ni joto parts o jaga mannai. Chwng tini koinai, omo hai khe Tiprasa wngwi chini borok o jaga o kaisa je khulukmani, obo belai kheno je khuluknai belai khe belai hambai ma rwo, ebong obo Ishwar ni thani obono surinai je o kaham khai o dukan rok choli thung. Puila puila hoito borok kom phang mano kha ta bai thung. Kha mo chini amchai tabuk nai nai kha khe Tripura haste gwnangwi tabuk chini Tiprasa ni yago kwbangma je toma chakri khainai wngthung, toma college o porinai wngthung, toma bekar wngthung, bongni nogo nogo se tabuk bike tongo. Kaje o bike jara swnamnai rok oro phaidi khub kom puisa bai, oro kom puisa bai parts bo mannai ebong lasting bo khainai. Chwng je oro khna phaimani, aboni bagwi tini chini oro phai sobaikha borom gwnang chini MLA Biswaketu Debbarma, tai chini oro chini social workers, chini borom gwnang Shivanjali Debbarma, tai oro chini nokphang, tai ah jagani chini church ni borok rok, borokno bo belai belai khe hambai, tei oro joto tongnai rokno bo hambai ma rwo, hambai. Sir, chwng toma karigo puila wngjagwi tongo, tei Tripura haste o Tiprasa ni bisingo mono motamoti first second o wngna hai ma tongo. Tabuk hai ma tong sakha de. Belai khe tongthokha, belai tongthogo. Omo hai khe kwtal kwtal chwng omo hai phalnok rok chwng khulugwi mankha hwnkhe chini borok orono sijakha, chwng twrwk twrwk develop wng tongo. Chini borok bo uklogo usui tongliya, bwskang agogwi tongo. Khe bwskang agoknani bagwi sudu sorkari chakri ni upor nirbhor khlaiyaui omo hai khe sak nijini yakung bai bachaui, jemon puila o nukha borok rubber pailaikha, buini rubber sheet painai, abono no lab khainai, tini oro hai hai kwtal khai borok khaiphikha. Next to hoito teibo khainai. Omo hai khe tei onyo jagani chini youth rok, jubok rok, jara rang puisa gwnang rok, jara bekar ni bagwi buma bupha wanawi rang puisa no simi yago twi guri tongnai rok. Borok bo jodi omo twi hai khe chini bwsa bwtwi rok no, orthat chini bekar chwrai rok no jodi omo hai khe samungo phwnangwi mankha hwnkhe abo belai no hamnai. Aboni pore chwng khe bike ni showroom wng gwnang. Aboni pore jodi hwnkhe oro gari ni omo hai khe cleaning khainani bebosta khlaijak gwnang. Oboni bagwi belai belai kheno tongthokha ebong belai belai kheno hambai bo ma rwkha. Thank you.